Shalom. Iulakkon nami, Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, kuria hinaholongan ni Tuhan. Sonai age hita na boi hadir i gerejanta on. Sonai homa hubani nasiam, kuria, bapa inang na maposo, na mengikuti kebaktian on secara virtual. Sadari on, Minggu Pesta Bapa, Minggu Pesta Seksi Bapa GKPS. Sekaligus marulang tahun do Seksi Bapa na pa-26 tahunhon, ibaen do homa patumpuhon galangan siluah na laho mangisi kas ni kurianta. Tema GKPS tahun 2021, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsitoguhan ampa marsipardiatean mandompakkon paruntolan ni goluh. Kuria na hinaholongan ni Tuhan. Marmalas ni uhur do hita bani panorang sadari on, marhitei Minggu Pesta Seksi Bapa GKPS. Tarpuji ma Tuhan mandilo ganup bapa gabe malim i tongah-tongah ni rumah tangganta be. Ibagas malas ni uhur do hita sadari on, mardingat holong ni Tuhan na tongtong manrahut hita, mambaen boi hita riap pakon haganup bapa i kuria on, mamuji Tuhan bani parmingguan on. Buei do bapa na roh nuan ijon, tapi dong do na lang ijon, sonai homa dong do na dob parlobei manadingkon hita. Age pe sonai, totap do holong ni Naibata Bapa na manongtong in sirsir manggoki halumeon na tinadingkon ni bapanta i tanoh on. Malas ma uhurta bani dear layak ni Tuhan in. Paima masuk hita kebaktianta sonari, ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita Haleluya nomor 417, bait 1 pakon 3. Marhata giring-giring Bapa, mandilo roh marminggu, sai ulang hita tading Bapa, bahenon tangan ni Jesus, ai in do arta sijengesan, na gok malas ni uhur. Nai ma tongon, eta ma da, tapang hita marminggu. Sai ulang homa lupa tongtong, arahkon ma hasoman. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Napuji ma Naibata, Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob mamasu-masuhon banta bagei ni pasu-pasu partonduyon hun nagori atas ibagas Kristus. Ai ipilih do hita ibagas Ia, sanggah lape itombei dunia on, ase pansing hita anjaha lang manorakan lobei-Ni ibagas holong ni uhur. Itotapkon hinan do hita Bani, gabe anak niain-Ni marhitei Jesus Kristus mangihutkon rosuh ni uhur-Ni. Gabe puji-pujian bani idop ni uhur-Ni na marmulia in, na niidophon-Ni banta na hinaholongan-Ni in. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei daroh-Ni, ai ma hasasapan ni palanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhur-Ni. Na unjah binerehon-Ni banta ibagas hapentaron ampa hauhuron. Ipabotohkon do banta rusia ni sura-sura ni uhur-Ni, domu hubani haputuson ni uhur-Ni, na dob tinotapkon-Ni hinan ibagas diri-Ni. Isurahon do Bani gok ni panorang-Ni, pasadahon haganup, na dong i nagori atas ampa na i atas tanoh on, i toruh ni sada ulu, ai ma Kristus. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, na dob manlayak-layakkon bagei ni pasu-pasu partonduyon na hun surga. Gabe itanda hanami rusia ni sura-sura na dob tinotapkon-Mu hinan ibagas dirinami. In do na itarima kasihon hanami marhitei parsombahonnami on. Halani ai, ondos Bamu ma haganup hanami on. Marondos do homa hanami hu Bamu bani minggu pesta Sesi Bapa sadari on. Bahen hasangapon ni goran-Mu ma haganup ranggian ni ibadahnami on. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujion on ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham ma hanami. Mandoding hita doding Haleluya nomor 450, bait 1 pakon 3, bani bait patoluhon riap ma hita jongjong. Sihol do uhurnami Tuhan, pajumpah bohi pakon ni Ham, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Ai Ham do na margogoh tongon, laho patorsahon hanami on. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, ibagas toru ni uhur roh do hanami hu Bamu, mamboan hagalekon nami. Tatap Ham ma hanami tinumpamu on, na ro marsomba ampa marpangidoan hu Bamu. Saor ma Ham rapkon hanami Tuhan, jalo anjaha urasi Ham ma hanami pardosaon. Tangis do hanami mandompakkon na masa sonari on, manunsahi pikiran sonai paruhuron nami do in. Gabe songon na kahou ampa mago do pangahap nami, binahen ni paruntolon sonai parnaboriton na masa bahen nami. Marpanatap ma Ham Tuhan, patugah Ham ma aha sibahenon nami. Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur, horong Ham ma ringismu bannami. Salpuhon Ham ma haganup dosa nami. Ulang ma halani sitaronon in gabe galek hanami kuriamu on. Bere Ham ma panorang hubannami, laho marhamubahon, janah marunduk ni uhur i tongah-tongah ni harajaonmu. O Tuhan, idop ma uhurmu hubannami. Malungun tumang do uhur nami Tuhan, mardingat parlahou nami. Hotop do ibogei hanami hatamu na pinadas ni juak-juakmu. Tapi gati do lang ihorjahon hanami podah na tinonahkonmu in. Halani ai roh do hanami marsomba hu lobei-lobeimu, laho mansopotkon dosa nami pakon manggelekkon idop ni uhurmu. Jalo Ham ma pangidoan nami on Tuhan, holong ma ateimu. I toru ni silangmu ma ale Jesus Tuhan nami, iuseihon hanami idilo sonai undut ni pikiran nami. Halani pardosaon in hotop do gabe sirang janah lambin roh daoh ni hanami hu Bamu. Parsaoran nami rapkon hasoman pe lang be songon na iharosuhkon ni uhurmu. Togu Ham ma hanami ale Tuhan. Ajari Ham ma hanami ase ulang kahou langkah nami. Holong ma Ham bannami Tuhan, idop ma uhurmu. Ham ale Tuhan, holong ma uhurmu. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoranmu. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, Bagabaga pasal hasasapan ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap halanggaranni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Halani in, sai eta ulang sangsi be. Jalo ma ulihta na sirsir ijin. Mandoding hita doding Haleluya nomor 329, bait 1 pakon 2, bani bait paduahon riap ma hita jongjong. Eta misir hita, laho hu surga in, ai totap ijin Bapa parholong in. Lang dunia on be arapkonon in, salpu do ganup, ai seng haposan in. Halani sai eta, ulang sangsi be, jalo ma ulihta na sirsir ijin. Eta ma ihutkon Tuhan Jesus in, na ro pagoluhkon ganup jolma in. dosa in, ai isasap do ganup dosanta in. Halani in sai hita ulang sasinteng, ase das ma hita on hu surga le. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na nisinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai Ia mulak gagira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na papansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonang i lambung Jesus, sonang na roh hujin. Ulang be homa biar laho mangayaki in. Mandoding hita, doding Haleluya nomor 252, bait 1 pakon 2. Sonang i lambung Jesus, sonang na roh hujin. Ulang be homa biar laho mangayaki in. Sai idilohon Jesus, irikkon ma laho, tadingkon hagolapan, janah haposian. Sonang i lambung Jesus, sonang na roh hujin. Ulang be homa biar laho mangayaki in. Sonang i lambung Jesus, rup hita laho hujin. Ianan na tarsuruh do i lambungni in. Domma sirsir i tangga hasonanganta in, ase marhasonangan na roh hu Jesus in. Sonang i lambung Jesus, rup hita laho hujin. Ianan na tarsuruh do i lambungni in. Sonari, das ma hita bani acara khusus, na parlobei, saksihon hita ma tonah ni pimpinan pusat GKPS, pakon tonah ni Bapa Pusat GKPS. Horas ma hubani nasiam haganupan, kuria GKPS ija be pe marianan. Selamat Minggu Bapa GKPS ma hubani nasiam. Salam hasadaon pakon pangidangion na marbuah ibagas goran ni Jesus Kristus. Ibagas malas ni uhur do hita sadari on marhasadaon, janah pos do uhur nami, ipasu-pasu Naibata do nasiam marhitei pesta Bapa GKPS sadari on. Tonggo nami, tongtong do nasiam jorgit pakon igoki malas ni uhur ampa damei ni Tuhanta Jesus Kristus. Totap ma homa hita marsitonggoan mandompakkon na masa ibagas na mandompakkon pandemi COVID-19 nuan on. Domu hujin, ihasihol uhur nami do manise nasiam hasoman sahaporsayaon, khususni haganup Bapa GKPS bani ari na gok malas ni uhur on. Banggal tumang do peranan ni bapa i tongah-tongah ni pargoluhon on, baik i rumah tangga, sonai age i tongah-tongah ni kuria. Mangihutkon Bibelta, hajongjongan ni bapa ai ma selaku malim bani rumah tanggani. Ambah ni ai, hata rumah tangga atap keluarga ibagas hata Gorik ai ma patria, humbani hata pater, na mararti bapa atap ayah. Halani ai sahalak bapa na ihaholongi pakon ibanggahon keluarga, lang sungkup hape pitah na sukses bani karir, bayak, marjabatan, tapi ai ma bapa na mamingkirhon ampa mambahen rumah tanggani gabe harosuh i lobei-lobei ni Naibata. Hasadaon pakon pangidangion ni kuria na marbuah, lang terlepas humbani hatotorsa ni pargoluhan ni rumah tangga na gabe gareja na etek-etek. Selaku malim bani rumah tangga, iampeihon Naibata do tanggung jawab hubani bapa, laho patuduhkon keteladanan, kepemimpinan, holong, kedisiplinan, pakon pangajarion hubani anggota keluargani, ase mampu mandalankon pandiloon ni Tuhan. Arap do uhur nami, ase haganup Bapa GKPS boi gabe inisiator ampa usihan bani sagala horja na marbuahkon hadearon. Marhasoman semangat Minggu Pesta Bapa GKPS panorang on, iojur hanami ma ase haganup Bapa GKPS boi lambin mambotoh ampa pataridahkon perananni, na sonin banggalni i tongah-tongah ni rumah tangga, sonai age i kuria. Halani ai, pakei hita ma homa panorang na madear on, laho manonggohon haganup Bapa GKPS. Sonai mangkatarimakasihkon hajongjongan ni Seksi Bapa GKPS, na dob 26 tahun mandalankon horja pandiloonni i GKPS. Selamat Minggu Pesta Bapa GKPS ma banta haganupan. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan ma nasiam haganupan. Horas. Horas ma hubanta haganup, bapa inang na maposo pakon sikolah minggu, haganup kuria ija be pe nasiam marianan. Selamat Minggu Bapa GKPS ma hubanta haganupan. Panorang na madear on, ai ma panorang banta lambin pataridahkon hajongjonganta selaku Bapa GKPS, selaku malim, selaku sipambobai, sitiruon janah siusihon i tongah-tongah ni keluarga pakon kuria. Halani ai, ringgas be ma hita pangkobaskon horja pandiloonta in. Ulang be marlambin-lambin, janah marsidalian. Maningon gabe dalan ni pasu-pasu do hita haganup bapa on. Bani bulan Oktober on, das hubani Desember on, adongkononta do kegiatan sayembara marsulim bapa sa-GKPS bani tolu kategori. Na parlobei bapa, na paduahon na maposo, pakon na patoluhon remaja. Dukung janah dihuti bapa ma kegiatan on. In ma na gabe salah sada hataridahon ni hapongkutanta bani horja pangidangion in. Horas. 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 Selanjutnya, persembahan pujian humbani PHMJ. Tes. Ya, salom ma hubanta haganupan, haganupan kuria GKPS Cililitan, sonai homa na dong i gereja on pakon na i rumah tene, na mengikuti kebaktian live streaming. Malas uhur, ibani sadari on boi hita beribadah, ai ma Minggu Bapa, riap hita ijon. Anggo ipardiatei hita, irenungkon hita, ipingkiri hita ibani pargoluhanta, ibani hampir na 2 tahun on. Lang tarpingkiri, lang margogoh hita, anggo lang marhasomankon Tuhan Naibata. Marsosak do pingkiran, maruntul do hita haganupan, sonai homa hubani haganupan sendi-sendi ni pargoluhan. Halani ai, hita haganupan, totap ma Tuhan Naibata jolom hita sebagai andalan ibani kondisi aha pe. Ijon hanami pimpinan majelis, tapi parhangirta na dong ijon, arani tulis luar kota do bana, hanami ma ijon sihol marsaksi, marhite doding puji-pujian. Andohar on, marhite doding puji-pujian on ni, riap hita mangahaphon holong ni Tuhan Naibata. Lang ra be ahu manadingkon Ham Tuhanki. Lang ra be ahu mauhur lambungmu Tuhan. Anggo hupingkiri goluh on, i lobei ni Tuhan Naibata, buei tumang pasu-pasumu, janah lang tarbilang holongmu. Margogoh ahu do humbamu, goluhkon igomgom tonduymu. Anggo hukawahkon langit na gijang, ijai do Ham, ijai do Ham. Anggo ahu bahen angka Ho, sondangmu ma rigapanki. Anggo ahu lompangi, Idopmu manogu ahu. Lang ra be au manadingkon Ham Tuhanki. Lang ra be au daoh hun lambungmu Tuhan. Ya, kita menoding kita nih, lang margogo, boleh. Margogo au da humbamu, ngoluhkon igomgom tonduymu. Anggo hukawah langit na ginjang, ijai do Ham, ijai do Ham. Anggo au bani kahou, sondangmu marigapanki. Anggo au hu lombang i, idopmu manogu au. Lang ra be au manadingkon Ham Tuhanki. Lang ra be au daoh hun lambungmu Tuhan. Lang ra be au manadingkon Ham Tuhanki. Lang ra be au daoh hun lambungmu Tuhan. Sonari, das ma pembacaan puisi na berjudul Ayah, na niboan ni niombah ni kuria on. Ayah, Ayah, terima kasih telah memilih ibuku menjadi istrimu, sehingga aku bisa dilahirkan di dunia ini. Terima kasih buat perjuangan dan cinta yang kau taburkan untuk hati ini. Terima kasih buat sikapmu yang terlihat masa bodoh. Namun terkadang itu adalah caramu untuk memperhatikan diri ini. Terima kasih buat ketegasanmu untuk membentuk karakter ini. Meskipun dunia mengenal dan berkata, kasihmu tidak sebesar kasih ibu. Tapi aku merasakan kasih tulusmu yang sudah engkau berikan untukku. Ayah, kini aku sudah bertumbuh besar. Terima kasih untuk selalu bersabar. Terima kasih untuk segala hal tunjuk dan ajar. Meskipun gelombang hidup ini berat dan membuat gemetar, bagiku, ayah adalah sosok yang sangat tegar, yang selalu menyadarkanku untuk terus belajar dan bersabar, yang selalu menuntunku layaknya seperti lampu pijar yang bersinar untuk menyinari orang sekitar. Ayah, engkau adalah sosok yang pantang menyerah. Menjadi tulang punggung keluarga yang tidak kenal lelah. Kau terus berjerih payah demi masa depanku yang cerah dan hidupku yang lebih terarah. Engkau adalah sosok penasehat dengan segudang nasihat yang bermakna. Engkau adalah sosok yang mengajarkanku bahwa hidup ini bukan hanya tentang harta, cinta, tahta, dan cita-cita, tapi hidup ini adalah usaha dan doa. Ayah, meskipun terkadang pundak ini tidak kuat untuk menahan guncangannya, meskipun terkadang sayapku terlalu rapuh untuk terbang tinggi mengitarinya, meskipun terkadang perahuku tidak terlalu kokoh untuk mengarungi arus derasnya. Meskipun mata ini dipenuhi linangan air mata, meskipun hidup ini digerogoti masalah yang begitu menyiksa, engkau selalu hadir bagiku, menjadi seorang penyemangat dan pendoa. Ayah, maafkan jika bibir ini sering menyayat hatimu sehingga terluka. Maafkan jika sikap ini sering membuatmu tidak berharga. Maafkan jika raga ini belum bisa membuatmu bahagia. Aku hanya bisa berdoa kepada Tuhan Sang Pencipta supaya aku tidak menyia-nyiakan semua asa dan usaha, supaya kelak aku bisa membalas budi baikmu, menghargaimu, menyayangimu, merawatmu, sampai lanjut usia dan memutih rambutmu. Ayah, ucapku, doaku, terima kasih. Ya, salom hubanta haganupan. Hanami pe humbani anggota seksi bapa, sihol marsaksi mamboban sada doding hasil ciptaan Bapa Pendeta Ito Belihar Purba, na berjudul Togu Ham Au Tuhan. Pardalanan ni goluhta on, goluhta on, lang sai totap dorna jegesi marganti soluk do. Na malakahkon i, ulang ma simbe ham, ulang das taruyun ham. Togu ham au dohor Bamu, ulang tarbador au Tuhan. Ai pitah Ham do pangajamanki, togu au dohor Bamu, ulang kahou au. Hita ganupan kuria ni Tuhanta GKPS Cililitan, khususni ma hubani hita seksi bapa, ibani na mandalankon pargoluhanta on, bahat do hita jumpahan malas ni uhur, tapi terkadang do hita mandompakkon pusok ni uhur. Lang sai totap dorna jenges, marganti soluk do pargoluhanta. Halani ai, hasoman bapa, hita ganupan kuria GKPS Cililitan, ulang ma ra hita taruyun, ulang ma ra hita kahou. Totap ma hita dohor bani Tuhan, ai pitah Tuhan do pangajamanta. Tuhanta ma na manogu hita. Selamat Minggu Pesta seksi bapa ma. Tetap semangat, tetap berkarya, tetap kita melayani, khususnya seksi bapa. Pardalanan ni goluhta on, goluhta on, lang sai totap dorna jengesi marganti soluk do. Na malakahkon i, ulang das unbe ham, ulang das taruyun ham. Togu ham au dohor Bamu, ulang tarbador au Tuhan. Ai pitah Ham do pangajamanki, taruyun Ham. Halani ai, halani ai, togu Ham au dohor Bamu, ulang tarbador au Tuhan. Ai pitah Ham do pangajamanki, togu au dohor Bamu, ulang kahou au, ulang kahou au. Puji Tuhan. marsihaholongan, marsiurupan, ase gabe pasu-pasu bani ganup jolma. Aha ma sibahenonku Tuhan, bani ganupan idop ni uhurhu? Aha ma sibahenonku Tuhan, bani ganupan pasu-pasumu hubakku Sonari panorangni hita mandodingkon mars Bapa GKPS, ase hita Bapa jongjong ma. Hita Bapa GKPS, na dob tardilo mai horja hamalimon, mamboban rumah tanggata hubani Tuhan Naibata. Matosa kuria, manogu haganup, bai horja na talu. Marhasadaon marsaksi mangidangi, mamake gogo na dob ibere Tuhan. Gopas ma hita, ringgas ganupan, mandalankon pandiloonta i. Hita Bapa GKPS, na dob tardilo bai horja hamalimon, mamboban rumah tanggata hubani Tuhan Naibata. Matosa kuria, manogu haganup, bai horja na talu. Marhasadaon marsaksi mangidangi, mamake gogo na dob ibere Tuhan. Gopas ma hita, ringgas ganupan, mandalankon pandiloonta i. Gopas ma seksi Bapa GKPS. Berikut ni pengumpulan dana untuk mengisi kas kuria bani pesta seksi bapa on. Tempat ni sediahon hanami. Salom ma banta haganupan. Nasiam haganupan kuria GKPS Cililitan, ronsi nasiam orang tua nami, hasoman nami, na nuan mandihuti acara kebaktian bani pesta Minggu Bapa na pa-26 tahunkon. Bani panorang on, ondos ma horja on banta haganupan, ronsi haganupan bapa na adong i kuria on. Bani mungkahni porlu do ipadas hanami hata panotap humbani Naibata, bani na ipungkah hita na laho patumpuhon manggalangkon aha na adong banta haganupan kuria GKPS Cililitan. Ai ma na tarsurat bani 1 Johannes 3 ayat 17 das hubani 18. Tapi ibasa hanami bani bahasa Indonesia, barang siapa mempunyai harta duniawi dan melihat saudaranya menderita kekurangan, tetapi menutup pintu hatinya terhadap saudaranya itu, bagaimanakah kasih Allah dapat tetap di dalam dirinya? Anak-anakku, marilah kita mengasihi bukan dengan perkataan atau dengan lidah, tetapi dengan perbuatan dan dalam kebenaran. Marhiteihon hata on, ipatalup hanami, riap hanami pakon PHMJ, pakon pengurus seksi bapa, jongjong i lobei-lobei nasiam, ronsi i lobei-lobei ni Naibata, laho mangindo pangurupion partisipasinta bani acaranta on. Bani piga-piga ari na salpu, domma ipadas pengurus hubanta haganupan kuria, marhiteihon komunikasi humbani media sosial, ai ma Google Form. Bani teks atap pe hata na ipadaskon pengurus, tangkas torang do ibotoh hita aha do maksud pakon tujuan bani acara on. Tapi na tarlobih, na tang sibanggalan, anggo itulimati hita nangkan tonah ni pimpinan, dong piga-piga statement na boi ibuat hanami, na patalupkon hanami, janah porsaya hanami, na riap do hita manggoki aha na porlu bani pengurus seksi bapa. Halani ijai ipatorang nangkan bapa gabe inisiator pakon gabe usian. On terbukti do on bani sejarah pardalanan ni hajongjongan ni seksi bapa, anggo mardingat hanami, naha hinan parbualan, naha hinan parsahapan, bani 15 tahun na salpu, na laho mamungkah, na laho pajongjongkon kurianta on, gabe sonon jengesni. On ma inisiator ni seksi bapa panorang ia. Mardalan hujon, dong do homa inisiator humbani seksi bapa panorang kepengurusan ibagas periode on, ai ma na laho peningkatan kualitas mutu SDM ni haganupan niombah kuria GKPS Cililitan. Domu hujai marhasoman pakon malas ni uhur, pakon tonggo hubani Naibata, pos do uhur nami, aha na ipatupuhon hita on, gabe ai ma galangan na misbou i lobe-lobe ni Naibata, na laho patalarhon banggal ni habayakon ni Naibata, na domma ibere bani goluhta be. Janah bani panorang on, ipangindo hanami do homa hubani PHMJ, na laho padaskon hata atap tonah na madear hubanta. Ondosku bamu ma pimpinan atap pe pengurus. Salom ma banta haganupan, nasiam hasoman kuria GKPS Cililitan, sonai homa na i gereja on, age pe na i rumahta be mandihuti kebaktianta melalui live streaming. Sapangahapan do hita. Ihapophon hanami do homa, naha ma kondisi ni pargoluhanta ibani na 2 tahun on. Sungguh luar biasa. Tapi nasiam do hanami, hanami do nasiam. Hita do sada, sada persekutuan GKPS Cililitan. Lang boi hita sonto, lang boi hita soh mambahen na madear i lobe-lobe ni Tuhan Naibata. Ibani panorang ni siang ni ari on malas uhurta. Boi homa hita riap marminggu i gerejanta on, ai ma na marayahon Minggu Bapa. Janah i panorang on nangkin domma ipajolas, kurianta on boi mardalan maningon adong do sumber danani. Domma opat hali hita ibagas sataun on manggalang dana, pesta wanita, sekolah minggu, sonai homa pemuda. On ma na terakhir ibani taun on melalui pesta bapa. Mangharap do hanami hubanta haganupan, songon nangkin ai, songon rangkaian ni dodingta. Lang tarpingkiri goluh on. Maol do hita mamingkiri aha na terjadi hari patar. Tapi porsaya do hita, halani holong ni Tuhan Naibata marhitei doding ni sintua marudut nangkin ai. Holan marhitei holong ni Naibata do boi hita pajumpah, boi hita manggoluh, boi hita sehat-sehat. Domma dapotan pasu-pasu hita, idodingkon bapa nangkin ai homa, aha ma sibahenonku. Halani ijon ma hanami mangindo hubanta haganupan. Maningon marsitungkol-tungkolan do hita, sapangahapan do hita, sariah do hita ibani haganupan perjalanan ni kurianta i GKPS Cililitan. Mangindo hanami hubanta haganupan, siotik pe hita, sadia pe tarbahen hita, melalui Google Form na dob i-share ibani handphoneta masing-masing melalui ketua sektor. Ase marsibere-bere hita, ase boi marhitei aha na dob ibere hita, boi hita riap mamuji Tuhan, pataridahkon holong ni Tuhan i tongah-tongah ni kebaktianta, i tongah-tongah ni persekutuanta. Songon na huhatahon nangkin ai, nasiam do hanami, hanami nasiam, nasiam do ahu, sada do hita, sisada angkula do hita i lobei ni Tuhan marhitei jemaat GKPS Cililitan. Sonai ma na boi padaskon hanami, Tuhan Naibata ma na masu-masu hita haganupan, haganupan anggota jemaat kuria GKPS Cililitan, na maposo, lansia, orang tua haganupan, ase marhitei aha na ihorjahon hita be ibagas taun on, boi hita mandipar homa holi ibagas na sehat-sehat hita, boi marbuah aha na ihorjahon hita. Tarima kasih ma, on ma huban nami. Horas. Salom ma banta haganup. Sonari masuk ma hita hubani penegasan warta jemaat Minggu tanggal 7 November 2021. Selamat marminggu seksi bapa ma hubanta haganup. Sonai homa nasiam orang tua nami na i rumah. Selamat hari Minggu, salam sehat ma hubanta haganup. Penegasan warta ibanta sadari on, na parlobei ai ma partonggoan pangapohon kuria. Sihol adongkonon do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga Bapa Damayanto Purba, sektor tolu, na idongkon bani hari Minggu tanggal 14 November 2021 pukul 17 WIB melalui sarana Zoom. Ase hubanta ganup anggota kuria on ase mandihuti acara pangapohon on. Na berikutni hubani seksi sekolah minggu. Sihol adongkonon do pembinaan guru dan pengurus sekolah minggu distrik 7 bani hari Minggu tanggal 7 November 2021, ipungkah mulai pukul 17 WIB melalui Zoom meeting. Temani tata dasar tata laksana sekolah minggu dan remaja. Pembicara Pendeta Tri Putri Ida Saragih. Jadi hubani nasiam guru sekolah minggu pakon pengurus ase mandihuti pembinaan on. Na berikutni na domma masuk bani PHMJ ai ma daftar tanggal Natal bani tahun on, ai ma humbani sekolah minggu kelas balita, iadongkon do Natal bani tanggal hari Sabtu tanggal 11 Desember 2021. Kelas remaja iadongkon bani hari Minggu tanggal 12 Desember 2021. Dob konsi ai Natal sekolah minggu distrik 7 iadongkon bani hari Sabtu tanggal 4 Desember 2021. Na mangihut hubanta haganup Bapa Inang, holi iundang hanami panitia hari ulang tahun. Jadi dob konsi on holi ase roh ma nasiam panitia ulang tahun laho menjelaskan hal-hal na berhubungan kegiatan ulang tahunta hari Minggu on. Partonggoan gabungan sekaligus ma on holi manutup partonggoanta sektor bani tahun on, iadongkon do partonggoan gabungan sektor 1 sampai 6 ipamasa bani hari Jumat tanggal 12 November 2021, ipungkah jam 19 WIB sampai selesai melalui Zoom. Jadi hubanta haganup sektor 1, 2, 3 pakon 4, 5, 6 ase mandihuti partonggoan on bani hari Jumat. Na mangihut Bapa Inang, untuk hari ulang tahun ni kuriata na irahon hita bani tanggal 14 November 2021, dong piga-piga acara holi ijai, na parlobei ai ma ibaen hita do bani panorang ai acara purna tugas hubani majelis. Na parlobei ma ai hubani Sintua Tinus Purba, na paduahon Sintua Rosdelina Purba, na patoluhon Sintua Sahman Purba. Ase hubani nasiam orang tua nami, na isobut nami nongkan ai, ase roh ma bani acara ai, irik pakon keluarga. Jadi bapa marjas pakon inang markebaya tene. Jadi ase tapang roh, anggo lang dong, ase idampingi keluarga. Na paduahon bani panorang ai, ibaen hita homa acara pelantikan Pokja, pelayanan majelis parhorja ni kuria i GKPS on, i GKPS Cililitan on. Jadi bani panorang ai homa ibaen do kinai pelantikan Pokja na dob adong Pokja i gereja on ai ma 19 Pokja. Jadi mardomu hujai na roh bani ianan i gereja on holi pas pelantikan ai hanya ketua Pokjanya. Jadi 19 halak, jadi ma holi anggota boi ma han rumah ilantik secara live streaming. Jadi ketua ma holi roh hu gereja on tene. Janah hubani hita homa ketua Pokja holi, bani hita dalahi ase lengkap marjas, nasiam inang markebaya. Janah acara patoluhon bani panorang ai pe holi ibaen hita do homa penabalan hubani si dua halak majelis, sada sintua pakon sada samas, na bani panorang sebelumni berhalangan untuk ditahbiskan. Jadi panorang ai holi dong do dua halak majelis na itahbiskon ai ma, na parlobei Samas Adil Purba, na paduahon Sintua Donro Purba. Jadi hubani nasiam pe homa ase lengkap dohot keluarga dan bapa marjas, inang markebaya. Jadi ai ma penegasan untuk acara bani tanggal 14. Janah untuk kehadiran, Bapa Inang, domma markonsultasi hanami pakon tim gugus, untuk ari Minggu on tanggal 14, na hadir tetap 15 per sektor. Tetapi yang wajib hadir, tim Pokja 19 orang, na itahbiskon, pakon na emeritus lang pala idaftar be i sektor. Jadi otomatis masih dia masuk, tapi 15 ai na lang ikut bani na isobut hanami nongkan ai tene. Tambah dope holi homa ijai holi untuk panitia HUT tidak usah didaftarkan. Ya, jadi panitia HUT, tim Pokja, na emeritus, na penabalan lang pala idaftar 15 per sektor. Nah, jadi na 15 ai di luar dari yang wajib datang tanggal 14. Jadi ai ma hurasa tugah-tugah, ase hubani nasiam pengurus sektor, ase langsung idaftar ma jemaat na sihol marminggu bani ulang tahun. Nah, sadana ai patugas nami, selain na isobut nami na wajib roh, ai ma semua ketua sektor, sektor 1 sampai 6 lang pala homa idaftar be ai. Halani wajib roh do ijai. Nah, jadi jemaatta ma na 15 ai na idaftar hita selain na isobut hanami tene. Jadi perkiraan nami na roh holi ijai sekitar 150 orang. Jadi si hubani panitia holi, panitia HUT, boi mengantisipasi janah untuk mengantisipasi tim gugus tene ase boi tetap hita protokol kesehatan. Jadi ai ma tugah-tugah penegasan warta ibanta ibagas pagi on, sonari undang hanami ma nasiam panitia HUT. Ase roh ma nasiam hu lobei on. Ya, terima kasih ihatahon hanami hubani nasiam na mambere panorang hubannami, khususnya hanami panitia HUT. Anggo dong idah hanami ijon ketua panitia HUT, boi hu lobei on tene, ge hanami marsahap. Ya, jadi terima kasih ihatahon hanami hubani hita haganupan, salam sehat ma hubanta haganupan, janah selamat pesta seksi bapa ma ihatahon hanami hubanta sadari on haganupan, sonai hubani nasiam haganup keluarga hinaholongan nami na i rumah, sonai age na hadir i kuriata GKPS Cililitan on tene. Shalom, salam sehat ma hubanta haganupan. Ya, jadi hanami songon na mempertegas tugah-tugah hubani sekretaris jemaat nongkan ai na dob mambasahon tingting, ase ipertegas hanami use, halani dong dalam rangka menyambut hari ulang tahun kuriata pa-44 tahun on, ai ma na ibaen hita na ipamasa hita bani tanggal 14 November 2021 tene. Dong do berbagai macam kegiatan ibaen hita, na dob i-share hita bani grup-grup ni sektor masing-masing, sonai homa setiap partonggoan pasti do ipatugah hanami panitia ai, baik marhiteihon ni panitia atap pe marhiteihon ni ketua sektor tene, bahwa adong ibaen ai ma songon perlombaan vokal grup keluarga. On ipaingat hanami tene perlombaan vokal grup keluarga, na dob ibaen bani warta jemaat, sonai age bani iumumhon tetap bani sektor. Ase anggo boi namin haganup hita mangirimhon ma ganup vokal grup keluarga ai tene. Halani, ya, sangat luar biasa do hadiahni on. Nang pala sangsi nasiam. Dong do hadiahni ise pemenangni. Jadi bagas ai semangat hita, kirim hita ma hubani hanami panitia, marhitei na dong ibaen hanami bani tugah-tugah atap pe bani warta jemaat, ai ma marhitei ni ikirim bani nomor kontak ni Samas Rajamon Purba tene. Jadi idah hanami halani dohor ma do panorangni, idah hanami lape dong na masuk. Ai do ase sampai ipertegas hanami use sadari on, hape panorangni domma mepet. Ari Minggu on ma pengumumanni. Jadi ibagas ai ase marhidora tene haganup acaranta on, halani acaranta ulang tahun kuriata do ganup on, riap marmalas ni uhur hita, ya rap uhur nami. Ase kirimhon nasiam ma hubani nomor kontak ni Samas Rajamon Purba tene. Halani dong do tim juri ni ijai holi penilai. Jadi ise pemenangni juara 1, 2 pakon ni 3 dapot hadiah. Hadiahni on, ya lumayan do, dan nasiam hanami panitia kan togap-togap do ganupan. Halo. Jadi ase semangat hita. Terus na berikutni dong do ma ibagihon kuriata marhiteihon ni hanami panitia na mangkorjahon, ai ma songon na bingkisan ulang tahun kuria. Domma ipadas hanami nantuari ai marhiteihon ni ketua-ketua sektor. Jadi ketua sektor masing-masing ma holi mambagihon ai hubani par hanami majelis na marjumatanganan. Ase ai ma dalan nami majelis na laho manise hita haganup jemaatta na dong i rumah tene. Ai ulang itorih pala ma sadia nilai ni, tapi ai ma tanda malas ni uhurta bahwa hita marulang tahun kuriatta pa-44 tahunhon. Sonari sedang berjalan dope ai mungkin, halani nantuari pe serahkon hanami panitia hubani pengurus sektor masing-masing tene, sektor 1 das hubani sektor 6. Nah, terus na berikut ni ipamasa nami do ma, ibaen nami do sise spiritual. Ai ma na ihubungi holi full timerta manghubungi hita masing-masing keluarga-keluarga haganupan atap pe jemaatta haganupan. Jadi ulang pala songon na songgot nasiam keluarga nami atap pe hita jemaat GKPS Cililitan, anggo dong na martelepon holi hubani hita full timer, pendeta ataupun PW, ya dear ibalosi hita tene. Jadi sise spiritual on sekalian kita berdoa bersama dengan full timerta. Ai do maksud ni nami panitia on, hanami panitia na mangkobaskon das on, tapi on ma program ni hita kuria GKPS Cililitan do ganupan on. Songon niaton ni wakil purhangerta nangkin ai, dari kita, untuk kita, oleh kita. Jadi hanami mangkobaskon das on, tapi haganupan on program on, program ni kuriatta do. Jadi marhite na roh full timerta manise baik via telepon atap pe na langsung berkunjung hu rumah hita masing-masing, ulang pala songon na songgot uhurta, ai ma dalam rangka program ulang tahun kuriatta do tene. Janah ianjurhon hanami do ganupan bani full timer anggo boi ihubungi hita haganup jemaat GKPS Cililitan. Seng ipilih-pilih. Ase malas uhurta tene. Jadi halani ya mungkin ya sekali setahun das hita mungkin secara langsung boi berkomunikasi pakon full timerta, ya malas uhur. On ma dalanni pe hita langsung berkomunikasi pakon full timerta na dong i GKPS Cililitan on. Jadi ai ma na songon pangindoan nami, hanami khusus ni panitia. Jadi untuk partonggoan gabungan sebelum hari H ni ai ipamasa hita do tanggal 12 November 2021, parmasuk ni tepat jam 19 WIB sampai salosei. Janah ai ma homa penutup partonggoan ini songon niaton ni sekjemta nangkin ai tene. Jadi ase hubani hita haganup jemaat baik na i rumah diihuti hita ma haganupan holi partonggoan ai melalui Zoom na ibaen hita atap pe live. Halani hanami khusus panitia mungkin hang gereja on do holi hanami untuk acara partonggoan ai tene. Nah, terus na berikut ni baru ma hari H ni. Hari H ni ai ma tanggal 14 November. Janah ijon ma luar biasa idah hita. On ma pertama kali hita mungkin bani tahun on mengadakan kehadiran na roh hu gereja songon niaton ni sekjemta nangkin ai 150 halak. Jadi arap uhur nami, ya malas uhur haganupan. Jadi anggo ise pe menang ni holi, siapa tahu ditampilkan ijon, boi ma hita riap manonton 150 orang. Jadi puji Tuhan. Jadi mari kita sama-sama mengirimkan khusus ni vokal grup keluarga on. On ma pangindoan nami panitia tene. Halani idah hanami sampai nantuari, anggo totep da sadari on dong na mangirim, lape dong na mangirim. Jadi agak ai do ase pangindoan nami nangkin ai hubani PHMJ-ta, hanami panitia ingin marsahap. Halani mungkin anggo via telepon do sadokah on lang songon na bergema ayap nasiam, ijon hadir hanami panitia, khusus ni don ketua panitiata togap sekali, hadiah lumayan. Tepuk tangan. Oke, terima kasih ma ihatahon hanami, on das bani sekretaris jemaat. Ya, terima kasih. Domma jelas hubanta rangkaian acara ni pesta hari ulang tahun ni kuriatta tene. Jadi ase idukung hita sidea, andohar haganup aha na dob irencanahon boi mardalan ibagas na dear. Bapa inang, nongkan itorihkon nami Google Form ni seksi bapa na mangisi baru 30 halak. Jadi hubanta haganup bapa inang, ase buat hita ma HP-ta, langsung isi hita ma bani Google Form. Langsung isi hita bani Google Form, janah Google Form on lang sada per keluarga, per orang do on. Boi do bapa, boi inang, boi niombah. Tapi boi do homa sada per keluarga. Jadi ulang kunai halani umba dong sada, mabe bapa lang pala ibaen inang, anggo sihol inang, boi do homa. Jadi hubanta haganup bapa inang, ase idukung hita horja ni kuria in melalui pesta bapa sadari on, ase riap ma hita mendukung haganup aha rencana-rencana atau program-program na adong i kuriata. Sonai ma penegasan warta jemaat ibanta haganup, terima kasih ma. Sonari masuki hita ma tonggo sapaat. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Domma ipuji hanami goranmu Tuhan, marhitei doding na ipadas hanami hubamu. In ma hata tarima kasih nami Tuhan bani panorang on, na ija iramoti Ham dope pardalanan ni goluh nami. Tuhan, bani sadari on marpesta do seksi Bapa GKPS. Bani pesta on Tuhan, ipangindo hanami khusus ni seksi Bapa hubamu, ase bere Ham ma uhur na torang hubennami Bapa. Bere Ham uhur na bijak, laho marmudu-muduhon Tuhan keluarga nami bei. Bere Ham gogoh Tuhan, ase boi iarahkon hanami keluarga ibagas na madear. Bapa, bani panorang on, secara khusus GKPS Cililitan on Tuhan, mambahen penggalangan dana do hanami, in ma na laho kebutuhan ni kuriamu. Melalui pesta Bapa on Tuhan ibaen hanami sarana. Halani ai Tuhan, ojur Ham hanami haganupan, laho mambere aha na dob ijalo hanami na humbamu. Halani parlobei do Tuhan ijalo hanami silayak-layakmu. Tarima kasih Tuhan. Bani panorang on pe Tuhan martonggo do hanami bani orang tua nami na dob lansia. Lape boi Tuhan hanami bergabung marminggu bani panorang on. Atap han rumah pe orang tua nami on, bere Ham tongtong sidea hasehaton Tuhan. Bere Ham malas ni uhur ibani hatuaon ni sidea. Boi pajumpah holi hanami Tuhan bani minggu-minggu na roh ibagas malas ni uhur. Age inang nami pe Tuhan, na tading metek, bani panorang on Tuhan iboan hanami ma sidea ibagas tonggo nami. Hasomani Ham homa sidea Tuhan. Martonggo do ma hanami Bapa, bani perekonomian ni jemaatmu na adong GKPS Cililitan on. Bage-bage do horja nami, bage-bage do Tuhan sarana sumber rejeki na bere Ham huben nami. Halani ai Tuhan, atap aha pe horja nami, mamasu-masu ma Ham, ase adong Tuhan bohal nami bani pardalanan ni goluh nami. Sonai homa Tuhan, itonggohon hanami jemaatmu na berulang tahun bani saminggu on. Tarima kasih Tuhan, bere Ham tongtong sidea malas ni uhur. Bapa, martonggo do ma hanami bani pemuda-pemudi nami Tuhan. Na ija bani panorang on atap na lape dapot horja sidea, patuduh Ham Tuhan horja. Atap na mencari pasangan hidup pe Tuhan, martonggo hanami hu lobei-lobeimu. Bere Ham tongtong Tuhan pasangan hidup na harosuhkon ni uhurmu. Bapa, martonggo do ma hanami hubani hasoman nami bani panorang on na bani pemulihan pasca operasi. Na parlobei Tuhan itonggohon hanami Bapa Sintua Rinaldi Purba, Bapa Samas Ando Harman Saragih, Inang Sintua Salimah boru Purba, Inang Sentina boru Simamora. Bapa, hasoman nami, orang tua nami on Tuhan, masa perawatan setelah operasi. Holong uhurmu Tuhan, jamah Ham badan pakon tondi ni sidea, ase haganupan proses in Tuhan mangkorhon hamalumon bani hasoman pakon orang tua nami on. Martonggo do homa nami Tuhan, bani Bapa Faiber Simarmata, Bapa Sintua Ramliamat Saragih, Inang Sintua Aibina boru Simarmata, Inang Ramlina boru Purba, Bapa Sintua Wanto Purba, Inang Lesmariani Purba, Bapa Tuahman Pasaribu, pakon Bapa Opsinur Simarmata. Sidea Tuhan, orang tua nami, hasoman nami on sonari hurang sehat, na sedang menjalani perawatan sidea i rumah Tuhan. Martonggo hanami bani panorang on, ase lawat Ham homa sidea Tuhan, bere Ham hamalumon, pakon keluarga Tuhan na manrawat, bere Ham hasehaton. Bapa, on ma tonggo nami hu Bamu. Martonggo do ma hanami Tuhan, bani HUT ulang tahun ni GKPS Cililitan na iadongkon ari Minggu on. Domma ipatorang Tuhan aha kegiatan na sihol sipamasaon nami. Bapa, bere Ham tongtong hasehaton hubani panitia. Bere Ham hasadaon ni pikiran Tuhan, ase domu riah laho mangkobaskon hin haganupan. Martonggo do homa nami Bapa, bani ketua kategorial na adong i GKPS Cililitan on. Bere Ham tongtong kesehatan Tuhan. Bere Ham tongtong homa pikiran na bijak na humbamu. Ase boi tongtong Tuhan iarahkon haganupan sada ni pikiran pakon malas ni uhur. Martonggo do homa nami Tuhan, khusus ni hubani PHMJ nami. Bere Ham tongtong sidea Tuhan habijakon na humbamu. Age pe bagi Tuhan permasalahan na ihadapi jemaatmu. Tapi martonggo hanami bani panorang on, bere Ham hasadaon ni pikiran hubani PHMJ nami. Ase tongtong marsada pikiran sidea Tuhan marmudu-muduhon hanami GKPS Cililitan on. Martonggo do ma hanami Tuhan bani negara nami on. Bani pimpinan nami Tuhan, atap aha pe Tuhan na sihol ibuat sidea keputusan, baen Ham ma in ibagas rosuhmu. Bere Ham tongtong hikmat na humbamu. Age pimpinan ni GKPS pe Tuhan, preses, ephorus, pendeta, penginjil, iboan hanami sidea ibagas tonggo nami. Bere Ham sidea haganupan kesehatan Tuhan. Bapa, martonggo do ma hanami bani panorang on, bani haganupan seksi bapa na mangidangi bani kebaktian on, malas uhur nami Tuhan. Bere Ham hanami kesehatan. Terlebih tongkin nai Tuhan, Bapa Sintua Sonang Paruhuran, na laho padaskon Ambilan na Madear in. Bere Ham kesehatan. Bere Ham homa pikiran na toguh Tuhan, age hanami na manjalo in. On ma Tuhan tonggo nami hu lobei-lobeimu. Haganupan hanami Tuhan GKPS Cililitan on, niombah na matua na magodang manrogop hu lobei-lobeimu. Jagai Ham hanami haganupan. I atas ni in haganupan Bapa, papansing Ham hadirion nami, ase talup hanami ianan pasu-pasumu. Ajari Ham hanami Tuhan, martarima kasih bani haganupan na ijalo hanami bani pardalanan ni goluh nami. Amen. Paima itangar hita ambilan na ipadas ni Bapa Sintua Sonang Paruhuran Sinaga, mandoding hita doding Haleluya nomor 497, bait 1 pakon 3. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, na patotapkon hasadaonta in. Damei-Ni in ma manrahut paruhuranta, idop uhur ni patar-patarta in. Damei-Ni in ma manrahut paruhuranta, idop uhur ni patar-patarta in. 9, in ma hata ni Tuhanta Jesus i. Na sai mangarap ai Tuhan simada tua, jumpahan dame sonang totap iji. Na sai mangarap ai Tuhan simada tua, jumpahan dame sonang totap iji. Pasada hita uhurta, martonggo hita. Martuah ma tongon hanami Tuhan, na mambahen Ham gabe pangarapan pakon pangurupion nami, in do na tongtong mambahen hanami mamuji pakon pasangapkon Ham ibagas haganup pargoluhan nami Tuhan. Sonari tangaron nami ma hataMu na mapansing in, hadir ma Ham Tuhan, aha pe na kaluar humbani pamangan nami Tuhan, hataMu ma in na das bani haganup hanami na hadir bani sadari on, sonai homa hubani haganup jemaatMu na hadir melalui live streaming pe Tuhan, iondoskon hanami haganup, ase tongon ma das hataMu on huben nami haganup Tuhan. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Horas ma hubanta haganup. Ya, horas homa hubani nasiam na mandihuti kebaktianta sadari on melalui virtual tene. Jadi hata ni Tuhan hubanta sadari on bani Minggu Pesta Seksi Bapa, ibuat humbani Pasalmen 146 ayat 1 das hubani 10. Pasalmen atap pe Mazmur 146 ayat 1 das hubani 10. Ase ibasahon hanami, boi irik-irik hita ibagas uhurta marsada-sada. Pitah Naibata hansa tarhatengerhon. Haleluya, puji ma Jahowa ale tonduyhu. Sai pujionku do Jahowa sadokah ahu manggoluh. Sai dodingkononku do Naibata sadokah adong ahu. Ulang ma marhatengeran nasiam bani halak na sangap-sangap, bani anak ni jolma na seng dong pangurupion bani. Rotapkonsi hosahni mulak ma ia hu tanoh, jadi bani ari ai magou ma ganup sura-surani. Martuah ma halak na mambahen Naibata ni si Jakob gabe pangurupini, na marpangarapan bani Jahowa Naibatani. Ai ma sitompa langit pakon tanoh, sonai laut ronsi ganup isini, na manramotkon hasintongan ronsi sadokah ni dokahni. Na mamintori halak na niodoh-odoh, na mambere sipanganon bani halak na loheian, Jahowa do na paluahkon halak na tartutup, Jahowa do na mangungkab mata ni na mapitung, Jahowa do na pajongjong halak na dob ipatunduk, Jahowa do na mangkaholongi halak parpintor, Jahowa do na manramotkon halak panginsolat, isarihon do halak na tading maetek pakon na mabalu, tapi ipapelet do dalan ni halak parjahat. Jahowa do na manrajai ronsi sadokah ni dokahni, marsundut-sundut do Naibatamu, ale Sion, haleluya. Tarpuji ma Tuhan tene, domma itangar hita hata ni Naibata na gabe ambilanta bani sadari on. Nah, jadi anggo idah hita sekilas perikopta on, perikop on perikop yang sangat kuat tene. Sangat kuat, on salah sada pasalmen ni Raja Daud. Tapi bani na 10 ayat on, anggo idah hita sebenarnya cukup sederhana anggo idah hita. Seakan-akan ayat ambilan on sihol patugahkon, halani ojur-ojur ni Raja Daud do on, sihol patugahkon piga-piga hal na penting dassa, ai ma sonaha ase hita mamuji Tuhan, mase hita mamuji Tuhan, halani pitah Tuhan do na boi pangarapanta, pitah Tuhan do na boi pangurupion banta, halani anggo pangurupion humbani na legan, anggo ai lang na manontu ai tene, lang na abadi. Nah, jadi songon sederhana tumang idah hita perikopta on. Jadi icoba hanami mambobanhon ambilan on dengan urutan, atap pe dengan sequence, atap pe dengan urutan ayat na berbeda, ase boi holi dapot hita mungkin piga-piga hal na boi dapot hita janah boi ididah hita i luar ni hal-hal na sederhana do domma idah hita. Sebetulnya ayat on domma sangat-sangat kuat, tapi icoba hanami patorangkon dengan urutan na berbeda, ase boi holi dapot hita beberapa pesan di balik dari ayat na domma ibasa hita ai. Na parlobei ai ma ipungkah hanami humbani ayat 5 tene. Jadi anggo ibuka hita use nongkan ayat 5 ai, martuah ma, martuah ma halak na mambahen Naibata ni si Jakob gabe pangurupini, na marpangarapan bani Jahowa Naibatani. On halani nongkan ihatahon hanami on ai ma pasalmen ni si Daud. Anggo ayat 5 on, on ma respon ni, on ma na boi sebut ekspresi ni Raja Daud tene bani pargoluhanni. Mangkatahon dirini do ia on. Jadi ipatugah bani jolma melalui pasalmen on, martuah ma. Martuah do Raja Daud na mambahen Naibata gabe pangurupini. Jadi bani ayat 5 on Raja Daud patugahkon hubani hita, hubani kuria atau hubani jolma bani masa ai, martuah ma, martuah do ahu na mambahen Jahowa gabe pangurupion hubangku. Aha alasan ni Naibata mangkatahon ase martuah ma ai? Ai ma na ipatorang bani ayat 6 das bani ayat 10 ai tene. Halani anggo domma Jahowa pangurupionta, ai aha be na hurang? Halani anggo bani ayat 6 pakon ayat 10, tading hatorangan ase tetap hita marpangarapan hubani Tuhan Naibata. Halani Naibata do tongon na manompa langit pakon tanoh on, pakon haganup isini. Ai hita pe na manggoluhon, hita do na mandalani pargoluhan on, haganup na adong i tanoh on, hita do na mamakei, hita do na manguasai tene. Kemudian pe homa ulang pala mabiar hita, halani Naibata do na mamintori na i odoh-odoh, ibere do banta sipanganon. Jahowa do mangungkab mata ni na mapitung. Sonai homa manramotkon halak panginsolat. Isarihon do halak na tading maetek, na mabalu. Ipapelet do dalan ni halak parjahat. Jadi ayat 6 das hubani ayat 10 on, na ipadas ni Raja Daud, ase marpangarapan ma, ase martuah ma halak na marpangarapan, janah na mambahen Naibata jadi pangurupini. Jadi anggo perikopta on, on sebenarni pengalaman hidup ni Raja Daud do on. Aha do mambahen Raja Daud on marpangarapan, janah mambahen pitah Naibata do sebagai pangurupi bani? Nah, mungkin anggo iduhuti hita janah ingat-ingat hita use cerita mengenai Daud, mungkin domma familiar hita tene. Jadi ijon piga-piga hal na mungkin na ipaingat hanami use, hal-hal na sonaha do na ibuktihon Raja Daud, na mambahen ia yakin bahwasani aha pe na masa bani pargoluhanni lang halani gogohni, tapi memang halani pangurupion ni Naibata do, pitah halani pangurupion ni Naibata. Anggo idingat hita ia, tingki gembala pe ia, tingki garama, domma boi ia mangalahkon binatang-binatang buas tene, manjaga domba-dombani. Ijai pe sebagai seorang garama ia, boi do ia mangalahkon binatang buas, tontu ai lang halani gogohni. Sonai homa sampai ia mangalahkon Goliat tene. Goliat seorang tentara Filistin na sangat-sangat kuat, besar, boi do ikalahkonni. Kemudian pe homa parsoalanni pakon Raja Saul pe, boi ia terhindar hambani usaha-usaha ni Raja Saul untuk membunuhsi. Tapi balikni ai, naik pe ia jadi raja, tong do iampunini do Raja Saul. Bani na mandalani pemerintahan pe ia, lang terhindar ia humbani dosa, tapi ibalikni ai ijalo do pengampunan humbani Tuhan, janah iampuni Tuhan do ia tene. Jadi hita pe anggo ipikiri hita pargoluhanta on, hanami pe sipata pada saat adong sesuatu na nidapot atap pe na niselesaihon masalah, sadar hita lang halani gogohta, ijai ma muncul uhur na mangkatahon, ia lang ahu on, lang ahu on. Tuhan Naibata do on. Jadi memang anggo Tuhan Naibata do na ibaen hita pangarapan janah pangurupi hubanta, yakin ma hita pasti boi do ihorjahon hita janah boi do iselesaihon hita haganup aha permasalahanta. Nah, jadi ekspresi ni Daud ai nongkan na martuah ai, halani domma iahapkon pangurupion ni Tuhan, domma iahapkon sonaha ia marpangarapan bani Tuhan, tontu idah hita do homa on hubani karakter, muncul ma karakter. Jadi hambani uhur na sangap, kemudian mangahapkon pangurupion ni Tuhan, ya ai adong ma outputni, karakterni. Aha karakterni? Anggo iringkas hanami ijon piga-piga na boi ipadas hanami karakter ni Daud, na sesuai hubani Alkitabta. Na parlobei ma ai percaya sepenuhnya kepada Tuhan dan mengandalkan Tuhan. Nah, jadi anggo idah hita bani 1 Samuel 17 ayat 45, pada saat menghadapi Goliat Raja Daud, adong hata na ihatahon, "Engkau mendatangi aku dengan pedang dan tombak dan lembing, tapi aku mendatangi engkau dengan nama Tuhan semesta alam, Allah segala barisan Israel yang kau tantang itu." Nah, jadi on do sada homa kekuatan hubani, yakin do ia boi mangalahkon Goliat, halani adong Tuhan hasomanni tene. Jadi on ma sada karakter ni Daud na perlu idah hita bani pargoluhanta siganup ari homa. Na paduahon tidak pendendam, nongkan do ma ipadas hanami, hassi pe anggo ingat hita bani sada panorang, adong do kesempatan ni Daud laho membunuh Saul tene. Tapi lang ihorjahon ai, halani aha? Halani memang domma iahapkonni sonaha pangurupi ni Tuhan hubani, jadi muncul karakterni. Jadi anggo idah hita bani 1 Samuel 24 ayat 11, "Ketahuilah, pada hari ini matamu sendiri melihat bahwa Tuhan sekarang menyerahkan engkau ke dalam tanganku dalam gua itu. Ada orang yang telah menyuruh aku membunuh engkau, tapi aku merasa sayang kepadamu karena pikirku, aku tidak akan menjamah tuanku itu, sebab dialah orang yang diurapi Tuhan." Nah, kemudian na patoluhon senang berdoa. Jadi Raja Daud on pe terkenal do on dengan senang berdoa. Anggo idah hita mazmur-mazmur ni si Daud penuh dengan doa. Halani memang doa ma komunikasi ni Daud pakon Tuhan. Ibalikni ai, hassi pe domma iahapkonni bahat pasu-pasu ni Tuhan, hita pe sering do mungkin songon on. Tapi Daud pe berpikir rasional tene. Anggo idingat hita, iahapkon Daud do homa kehilangan niombah. Hassi pe yakin do ia namin, boi do iurupi Tuhan ia, boi do ipagoluh Tuhan ai mungkin niombahni. Tapi akhirnya dia rasional dan memikirkan bahwa memang ya ai ma rencana ni Tuhan. Jadi mungkin hita pe gati do hita berserah kepada Tuhan, tapi jadi mago rasionalta, tapi homa gati do homa hita lebih rasional daripada mempercayai aha rencana ni Tuhan. Nah, jadi anggo iserahkon hita haganup aha pe na laho sihorjahononta hubani Tuhan, biarlah Tuhan yang bekerja, tapi tetap do hita rasional tene. Kemudian menghormati relasi dengan orang lain. Daud pe terkenal do menghormati relasi dengan orang lain. Anggo idingat hita, hassi pe ia lang marsidearan pakon Raja Saul, tapi si Jonatan tene, anak ni Raja Saul ai, ai dear do sadia marhubungan. Janah nongkan bani ayat na sebelumni na ipadas hanami, betul-betul do Daud on menghargai pinilih ni Tuhan. Halani bani panorang ai, Raja Saul do raja na ipilih ni Tuhan. Jadi adong pe kesempatan ni Daud untuk membunuh, lang ra ia halani aha, halani memang ihormati do tuanni, ihormati do pemimpinni. Jadi hubanta pe sonai do tene, ise pe pemimpinta, ai ma pemimpin na ipilih Tuhan. Jadi lang boi homa maningon itingkathon hita do hubungan relasinta pakon pemimpinta, sonaha pe sadia. Halani sadia do na ipilih Tuhan untuk memimpin hita. Kemudian mau mendengar kritik dari orang lain, ya. Jadi anggo ingat hita bani masa-masa pardosaon ni si Daud, roh do Nabi Natan tene mamudahi janah mangkritik. Janah ijon pe, ya sebagai raja namin ia berhak do ia, ya hagat ni ho. Tapi dia mau menerima kritik dari Nabi Natan, dan kemudian sesudah dapat kritik, iakui dosani, janah idingat hita do homa anggo Raja Daud on pe bertobat do dengan sungguh-sungguh tene. Jadi anggo hita pe songon ai do, anggo domma dong memang iahapkon hita dosanta, ya memang anggo bertobat ma maningon sungguh-sungguh. Ijon bani 2 Samuel 12 ayat 16, ihatahon do, lalu Daud memohon kepada Allah, oleh karena anak itu ia berpuasa dengan tekun. Dan apabila ia masuk ke dalam, semalam-malaman ia berbaring di tanah ni. Jadi on ma bentuk pertobatan sungguh-sungguh ni Raja Daud. Kemudian menyukai firman Tuhan. Jadi on pe salah sada karakter ni Daud sebagai buah dari hasangaponni na domma, atap pe hamartuahonni na domma mambahen Naibata gabe pangarapanni tene. Boi do idah hita on bani Mazmur 119 ayat 97, ihatahon ijai, betapa kucintai Taurat-Mu, aku merenungkannya sepanjang hari. Jadi on pe homa salah sada Mazmur ni si Daud do on, na patugahkon anggo Raja Daud on sangat-sangat suka dengan firman Tuhan. Nah, jadi iulaki hanami use, dengan hasangapon nongkan na ipatuduh ni Raja Daud, ekspresini ai, iahapkon sonaha pangurupion ni Naibata, tontu maningon muncul ma karakter tene sebagai output ni hambani hasangapon pakon hambani pengalaman na mangahapkon pangurupion ni Tuhan ai. Nah, jadi hambani pengalaman-pengalaman on ma, hambani aha na iahapkon Daud on ma, jadi mulak hita hubani ayat 3 pakon 4, ase memang lang boi na legan pangarapan. Jadi ulang ma marhatengeran nasiam bani halak na sangap-sangap, bani anak ni jolma na seng dong pangurupion bani, rotapkonsi hosahni mulak ma ia hu tanoh, jadi bani ari ai mago ma ganup sura-surani. Jadi ijon sabotulni Daud patugahkon songon on, bani panorang ai, ia adalah seorang raja, dia adalah seorang bangsawan yang pada masa itu merupakan orang yang layak ataupun orang yang patut untuk diandalkan. Jadi masa do homa politik bani panorang ai, artini anggo lagi menjabat seseorang, bahat ma halak na menggantungkon kehidupanni hubani tene. Tapi sebagai bangsawan ya, yang tadinya dia berhak untuk mendapatkan itu, mendapatkan hasangapon ai, mendapatkan pengakuan ai, mendapatkan service ma, high level service ma goranon. Tapi ia lang ra, justru ipatugah do hubani hita haganup atap pe hubani jolma bani panorang ai, ase ulang hubakku nasiam marpangarapan. Ya, ulang hubakku nasiam marpangarapan, halani rotapkonsi hosahku, mulak ma hu tanoh, mago ma i haganup. Nah, jadi ijon pe Daud patugahkon, hassi pe ia seorang bangsawan, justru ia berpikir sebalikni. Justru ia berpikir tidak ada gunanya kita menggantungkan diri ataupun menggantungkan hidup kita kepada orang ataupun ise pe na lang abadi tene. Jadi mungkin hubanta pe gati do idah hita songon-songon on. Ya, bani pargoluhanta ari-ari i keluarga pe, sai adong do hita menggantungkon goluhta hubani orang-orang tertentu, i pakorjaan pe songon ai. Apalagi i dunia politik tene. Jadi gati do homa idah hita, ijin mago jabatan ni sada-sada halak, ya bois ma homa. Lang pitah bois, tapi justru igrogoti. Nah, jadi on pe patugahkon do hubanta, anggo marpangarapan hita bani na bangsawan-bangsawan na adong i tanoh on, artini ai lang abadi, tapi anggo marpangarapan do hita hubani Tuhan, songon na nini si Daud on, jadi ijon ma holi boi dapot hita pangurupion, atap pe bantuan na sebetulni tene. Jadi, anggo idihuti hita manokkan, jadi on do dasar ni Daud patugahkon hubanta, anggo lang boi hita marpangarapan hubani na legan, kecuali hubani Tuhan Naibata, janah masuk ma hita hubani ayat 1 pakon paduahon on. Ya, jadi kaluaranni ai ganup, nokkan outputni ai dalam bentuk karakter, tapi aktivitasni aha. Jadi hasangapon na domma idapot, kemudian pengalaman na domma irasahon, karakter yang sudah terbentuk, otomatis taridah ma on hubani aktivitas. Aha aktivitasni? Jadi aktivitas ni si Daud ai selalu do ia memuji Tuhan. Jadi ijon do poinni tene. Jadi ijon baru masuk kita, aha do alasan ni Daud untuk selalu memuji Tuhan. Halani memang ai ma buah ni karakter-karakter yang sudah terbentuk, halani marpangarapan ia tongtong hubani Tuhan. Nah, jadi hubanta pe bani panorang on, iajari do hita, aha do dasarta lobe, dasarta ma lobe mamuji Tuhan. Anggo Raja Daud ai nokkan domma idah kita ceritani dasarni mamuji Tuhan, ai ma sebagai keluaran dari karakter-karakter yang sudah terbentuk sebagai bagian dari orang yang sudah mengandalkan Tuhan dalam kehidupannya, memuji Tuhan ma tong ia. Nah, ijon itambahi hanami piga-piga hatorangan, na mungkin boi manambah pambotohta, tapi manambah pemahamanta. Aha do dasarta untuk memuji Tuhan? Na parlobei, sebab kita diciptakan. Jadi hita pe diciptakan untuk memuji Tuhan do. Jadi on pe dong do dasarni. Anggo idah kita bani Jesaya, Jesaya 43 ayat 7, ibasahon hanami bani bahasa Indonesia. Kita diciptakan untuk kemuliaan-Nya, seperti disaksikan dalam ayat berikut. Semua orang yang disebutkan dengan nama-Ku, yang Kuciptakan untuk kemuliaan-Ku, yang Kubentuk dan yang juga Kujadikan. Jadi memang hita diciptakan untuk memuji Tuhan. Jadi wajib do hita memuji Tuhan. Nah, na paduahon, Jesaya 43 ayat 21, umat yang telah Kubentuk bagi-Ku akan memberitakan kemasyhuran-Ku. Jadi umat yang telah Kubentuk bagi-Ku akan memberitakan kemasyhuranku. Jadi memang on do dasarta na parlobei untuk memuji Tuhan. Halani hita diciptakan untuk memuji Tuhan. Halani memang memuji Tuhan itu adalah berita kemasyhuran dari Tuhan. Halani siholan do gan Tuhan, anggo setiap aspek kehidupanta dipenuhi dengan pujian dan kebesarannya. Jadi bayangkon hita, anggo domma hita diwajibkan sebagai ciptaan untuk memuji Tuhan, janah ihatahon do homa, anggo ipuji hita Tuhan, anggo iberitahon hita kemasyhuranni, siholan do tong Tuhan untuk manangar-nangar ai. Jadi aha masalahni anggo ihorjahon hita horja-horja na ihasiholi Tuhan tene. Na paduahon, ai ma hita diperintah untuk memuji Tuhan. Jadi diciptakan, kemudian diperintah. On boi idah hita bani Mazmur 150 ayat 6. Ija itulis, biarlah segala yang bernapas memuji Tuhan. Jadi ijon pe iperintahkon do hita, anggo domma, anggo marhosah pe hita, ya memuji Tuhanlah. Ya, jadi ai do na paduahon, na patoluhon, ya sebab Tuhan sudah menyelamatkan kita. Ya, jadi na parlobei halani hita diciptakan, kemudian yang kedua karena kita bernapas, yang ketiga karena Tuhan sudah menyelamatkan kita. Ijon pe dong do piga-piga ayat na boi ipadas hanami laho mendukung pernyataan on, na parlobei ai ma bani 1 Tawarikh 16 ayat 35. Selamatkanlah kami ya Tuhan, penyelamat kami, dan kumpulkanlah dan lepaskanlah kami dari antara bangsa-bangsa, supaya kami bersyukur kepada namamu yang kudus dan bermegah dalam puji-pujian kepadamu. Nah, jadi anggo domma tongon iselamatkon Tuhan hita, hita pe maningon bersyukur do, janah marmegah-megah do hita dalam bentuk puji-pujian kepada Tuhan. Nah, kemudian adong homa bani Mazmur 106 ayat 47, selamatkanlah kami ya Tuhan Allah kami, dan kumpulkanlah kami dari antara bangsa-bangsa, supaya kami bersyukur kepada namamu yang kudus dan bermegah-megah dalam puji-pujian kepadamu. Sonai homa hubani Mazmur 9 ayat 15 pe, ihatahon do ijai, supaya aku menceritakan segala perbuatanmu yang terpuji dan bersorak-sorak di pintu gerbang putri Sion karena keselamatan yang datang daripadamu. Jadi tontu anggo domma memang iahapkon hita keselamatan ai, maningon ipuji hita ma Tuhan tene. Na paopatkon, ekspresi syukur. Jadi pujian ai adalah ekspresi syukur tene. Ijon boi ibuat hanami hambani 1 Tawarikh 16 ayat 36. Terpujilah Tuhan Allah Israel dari selama-lamanya sampai selama-lamanya. Maka seluruh umat mengatakan, amin, pujilah Tuhan. Jadi anggo domma dong rasa syukur, berarti ekspresini ai maningon dalam bentuk pujian. Bani Ibrani pe dong, Ibrani 13 ayat 15. Sebab itu marilah kita oleh Dia senantiasa mempersembahkan korban syukur kepada Allah, yaitu ucapan bibir yang memuliakan nama-Nya. Justru salah satu korban syukur itu tidak perlu dengan mengorbankan entah apapun, tapi cukup dengan ucapan bibir yang memuliakan nama-Nya. Nah, jadi on pe homa salah sada alasanta untuk memuji Tuhan. Kemudian na berikut ni karena kasih setianya kekal tene. Jadi halani ibotoh hita kasih setianya kekal, on do na boi dalanta homa untuk memuji Tuhan. Jadi kita patut bangga dan bersukacita halani Tuhan ai adalah pribadi yang penuh dengan kesetiaan. Sehingga maningon pujionta do Tuhan, ijon homa boi iangkat hanami hambani Mazmur 106 ayat 1. Haleluya, bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik. Bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Jadi halani kekal do kasih setia ni Tuhan ai, ai ma homa dalanta untuk memuji Tuhan. Adong homa bani Mazmur 138 ayat 2. Aku hendak sujud ke arah bait-Mu yang kudus dan memuji nama-Mu, oleh karena kasih-Mu dan oleh karena setia-Mu. Sebab Kau buat nama-Mu dan janji-Mu melebihi segala sesuatu. Nah, jadi ibani Alkitab on pe bahat do ayat-ayat memang na mandukung hita. Jadi on do memang referensita untuk memuji Tuhan. Kemudian na terakhir alasanta memuji Tuhan ai ma bertakhta do gan Tuhan di atas pujian kita. Jadi bayangkon hita tene, mulai kewajiban kita diciptakan untuk memuji Tuhan, kemudian kita bernapas juga untuk memuji Tuhan, kemudian karena Tuhan menyelamatkan kita, kemudian pujian itu adalah ekspresi syukur dari kita, kemudian karena kasih setianya yang kekal, Kemudian na berikut ni, Tuhan bertakhta di atas pujian kita. Jadi bayangkon hita ma sonaha ma pangahap ni Tuhan ai, na domma ibaen hita jadi pangarapanta, domma bahat ma na dapot hita hambani pangurupion ni Tuhan, pitah mamujisi do iharapkon hambanta, janah bertakhta Ia i atas pujianta, alangkah senangnya kita dengan pujian yang kita buat itu, Tuhan akan bertakhta di atas pujian kita. Ijon adong idah hanami bani Mazmur 22 ayat 4, "Padahal Engkaulah yang kudus, yang bersemayam di atas puji-pujian orang Israel." Nah, kemudian ijon ma na patugahkon hubanta bahwasani memang ya Tuhan itu menikmati pujian kita. Jadi ulang hita ragu, pujian bukan hanya sekedar nyanyian tene, ya. Porini pe lang boi hita mandoding, bukan berarti kita itu jadi tidak bisa memuji Tuhan. Halani nongkan bani ayat sebelum ini pe, ya tok kita hanya untuk bibir yang mengucap saja, itu sudah bagian dari pujian. Dan setiap kita memuji Tuhan, Tuhan itu akan bertakhta di atas pujian kita. Jadi, halani ai senantiasa ma hita hidup dalam pujian dan penyembahan. Bahkan di saat-saat tersulit pun, saat-saat kelam pun, ijai tetap ma hita untuk memuji Tuhan tene. Jadi, sampai bani hatorangan on, boi iulaki hanami use bahwasani hasangapon atap pe hatuahon sebagai ekspresi dari pengandalan Tuhan, ai taridah do ai hambani pengalaman-pengalaman ni goluhta, atap pe pengalaman-pengalaman goluh ni Raja Daud panorang ai, kaluar ma ai melalui karakter tene. Anggo karakter sipata ai sipat pe ai, tapi habis karakter ai muncul ma keluaranni, muncul ma aktivitasni, ai ma pitah dalam bentuk pujian. Nah, jadi masuk ma hita mungkin hubani Minggu Bapa sadari on tene. Jadi sonaha do ambilan on boi aplikasihon hita seksi Bapa, naha hita mamuji Tuhan. Nah, sonaha hita boi maneladani Raja Daud na itangar hita bani sadari on sebagai teladan bani pargoluhanta. Nah, nongkan do ma itangar hita homa puisi tene, sangat menyentuh do lang hubotoh, anggo hanami nongkan itangar hanami puisi ai sangat-sangat menyentuh tene. Sonaha perasaan seorang anak perempuan, lang hubotoh atap memang puisi ni anak perempuan do on untuk diciptakan. Halani memang lebih mampu do ra borunta mangekspresihon uhurni hubani bapani daripada anakta dalahi tene. Halani anggo dalahi hu dalahi mungkin logika hu logika, jadi ra lang tartangis hita, jadi marah. Tapi anggo niombahta naboru mangekspresihon perasaanni hubanta langsung tarlungun. Cuma nongkan adong piga-piga hal mungkin na jadi pertanyaan tene. Misalni, ija do nongkan ai. Meskipun dunia mengenal dan berkata kasih-Mu tak sebesar kasih ibu nini, hona pangahap. Ya, padahal ai kan mungkin gender do on tene. Yakin do au hita ijon, mungkin ekspresita mengasihi anakta do mungkin na berbeda pakon inang, sehingga kesannya itu berbeda. Padahal mungkin anggo isungkun hita, ya, naha ma uhurta bani niombahta tene. Tapi anggo inang mungkin boi iimplementasihon ai dalam bentuk yang berbeda. Nah, jadi hita pe jadi teladan ma tongon hita, ya, marhitei karakter ni si Daud, marhitei pengalaman-pengalaman ni si Daud, marhitei pamujion ni si Daud, hita pe jadi teladan ma ibagas pargoluhanta, ija pe hita marianan, terutama ma i rumah tanggata ma lobei tene, tontu sebagai suami, sebagai bapak, maningon jadi teladan do hita. Cuma mungkin untuk jadi teladan on, perlu do bantuan kan ai do kan? Maningon ibantu nasi inang do hanami ase boi jadi teladan. Anggo lang ibantu nasiam homa, apalagi nongkan otik tergelitik do hanami homa bani puisi ai. Halani gati songon on, kau terus berjerih payah nini. Jadi jerih payah, kemudian ija do nini ai nongkan dong i luar sangat rendah, ija do ge. Nah, bagiku ayah adalah sosok yang sangat tegar, yang selalu menyadarkanku untuk terus belajar dan bersabar. Kemudian tulang punggung yang tidak kenal lelah, engkau sosok yang pantang menyerah. Ya, jadi bayangkon nasiam inang ge. Anggo i luar pe hanami menyerah ma halani pargoluhan on, das homa i rumah menyerah tong. Kan tontu marlobih-lobih ma penyerahan nami ai. Jadi mungkin on hal-hal na biasa do ra mungkin on tene. Adong do homa anekdot. Mase sipata payah hadapon parrumah on. Jadi anggo idingah te adong anekdot do on da, yakin au ijon lang adong on. Inang mother, suatu saat mother-in-law do kan. Father, suatu saat father-in-law, mertua. Anak dalahi son, suatu saat pe son-in-law. Daughter pe, anak perempuan, suatu saat in-law. Wife lang adong. Halani wife is alone nini. Jadi sonaha ma hanami tongon manghadapi nasiam, anggo nasiam do Undang-Undang Dasar 45. Bois ma hanami. Ya, jadi, tapi ai sekadar anekdot dai. Maksudni, butuh do hanami dukungan nasiam inang, ase sangap hanami i luar, janah sangap homa hanami i rumah tene. Ase boi hanami jadi teladan. Ase boi hanami songon Raja Daud, hanami ma patuduhkon hubani nasiam inang, sonai homa hubani niombah, sonaha na laho memuji Tuhan, ase hanami ma homa jadi leader, hanami ma gabe teladan nasiam, ase boi homa hita ma na parlobei tene. Ulang homa halani hita bapa, pitah manuruh tong hita. Ya, hanami gati do homa sonai silap, manjamah handphone au, stop main handphone ningon bani niombah. Hape pas manjamah handphone diri. Ijin ikritik sadia, halani niombah sonari kan domma mangkritik homa. Papi sendiri pegang handphone nini. Saya kan papi. Nah, mulak ma ge use hubani pasal 1, pasal 2 ya kan. Anggo pasal 1, papi tidak pernah salah. Kalau papi salah, pasal 2, lihat pasal 1. Ya, jadi bolak-balik. Nah, masuk hita hubani topik mingguanta pe homa, ikaitkon hita hubani topik mingguanta sadari on, ai ma mangkaholongi tanoh ampa sagala isini. Nah, jadi anggo masuk hita hubani topik mingguanta pe, hita pe bapa iharapkon do homa melalui pesta Minggu Seksi Bapa sadari on, iharapkon do hita ase tongtong hita manramotkon na tinompa tene. Halani domma tongon itompa Naibata langit pakon tanoh on, pakon sagala isini, songon na bani ayat 6 na nongkan ai, ase bentuk pemujianta pe ramotkon hita ma ai. Nah, jadi anggo idah hita sonari memang sipata marpikir hanami, lang ibotoh hanami salah do atap lang on, tapi mungkin boi iperdebatkon. Apakah memang kehancuran-kehancuran sebagai gambaran dari kehadiran Tuhan yang kedua kali, itu adalah sebagai hasil dari perbuatan-perbuatan kita yang tidak mencintai ciptaannya. Nah, jadi songon roh ni badai, kemudian misalni bah na songon na i Batu baru-baru on tene, kemudian kebakaran, kemudian cuaca panas dan segala macam. Apakah itu memang seakan-akan ya tok kita tanda-tanda Tuhan akan datang kedua kali? Tapi tanpa kita sadari itu adalah hasil dari perbuatan-perbuatan kita. Nah, jadi mungkin adong do hubungannya, justru kedatangan Tuhan kedua kali itu ya karena kegagalan kita untuk manramotkon tinompani. Jadi ijon hubanta haganup, terlebih ma i hubani bapa, iharapkon do homa hita bani pesta Minggu Seksi Bapa on, ase hita ma sebagai teladan untuk manramotkon na tinompa, mulai hambani tanoh, laut, ronsi haganup isini tene. Jadi mulai hal-hal kecil boi do ra ihorjahon hita. Ya, atap pe na membuang sampah di tempatnya, kemudian berperan serta dalam usaha-usaha menjaga kebersihan, menjaga pencemaran, misalnya mengurangi penggunaan plastik, mengurangi asap yang berlebihan, ya mungkin bukan dengan cara mengurangi solar ya, tapi mengurangi asap ma na gati kaluar hambanta. Ya, jadi ai pe mungkin boi do bagian-bagian kecil na boi ihorjahon hita, ase ai ma ulih ni pamujionta hubani Tuhan. Sangat luar biasa do memang topik lingkungan on. Anggo idingat hita Jokowi pe baru-baru on berbicara do khusus untuk masalah lingkungan. Halani memang Indonesia dianggap sebagai salah satu negara yang tidak peduli dengan problem lingkungan tene, dengan penipisan lapisan ozon, kemudian meningkatnya kadar CO2. On do na ikhawatirhon na terjadi. Nah, beruntung ni hita, dunia ini oleh PBB iatur sadia ai tene. Songon hanami pe i perusahaan nami adong do program nami untuk mendukung dunia mengurangi pemakaian karbon. Jadi adong do program nami penanaman 2 juta pohon bekerja sama pakon Indonesia. Jadi adongkon ma holi ai Kalimantan pakon i sepanjang Kali Ciliwung. Jadi halani memang perusahaan-perusahaan pe i dunia mendukung do. Halani on kan untuk kelangsungan ni hita do haganup, hubani anak cucunta, pakon homa hubani kelangsungan bisnis ni sadia tene. Nah, jadi on ma na iharapkon hubanta. Jadi mungkin na boi ibaen hanami sebagai kesimpulan atap pe sebagai aha maningon sebagai hata ni Naibata na boi dapot hita bani panorang on, ai ma parlobei maningon patuduhkon hita ma ekspresi hasangaponta, halani domma ibaen hita Tuhan gabe pangarapanta, gabe pangurupinta tene. Nah, ulang be hita marpangarapan hubani na legan, ya, lang adong gunani ai, halani tongkin dassa ai. Jadi Tuhan ma be hita pangarapanta. Pori dong pe tergantung hita sonari hubani bosta, hubani relasinta, tontu ai baen hita ma ai sebagai perpanjangan tangan Tuhan untuk mambere hubanta pargoluhan mungkin tene. Nah, berikut ni tontu maningon kaluar ma ai humbani karakter-karakterta. Outputnya ai adalah pemujian. Pemujian bukan harus bernyanyi, bukan harus dengan persembahan, tapi dengan menggunakan bibir aja yang terucap, itu sudah bagian dari pujian. Janah bani Minggu Pesta Seksi Bapa on pe, iharapkon hita menjadi teladan, baik i rumah tanggata, i lingkunganta, kemudian ija pe hita marianan, janah khusus hubani topik mingguanta, ase haholongi hita ma tanoh, laut pakon isini, halani tinompa ni Tuhan do ai, halani sebagai salah satu bentuk pemujianta adalah dengan cara manramotkon na tinompa ni Tuhan. Nah, jadi ai ma mungkin na boi ipadas hanami bani Pesta Minggu Seksi Bapa sadari on. Tarmulia ma Tuhan, martonggo ma hita. Marulak-ulak hanami mangkatahon puji-pujion pakon tarima kasih Tuhan, halani ibere Ham do bennami panorang, janah ibere Ham do bennami kesempatan, boi hanami berbagi janah manangihon hataMu na mapansing in Tuhan, terutama ma ai bennami Seksi Bapa GKPS Cililitan na sadari on hanami marpesta Tuhan, na laho paingatkon hanami, ase tongtong ma hanami sebagai kepala keluarga, hanami ma namin sebagai teladan, baik i keluarga, i lingkungan, atap ija pe hanami marianan Tuhan. Janah marhitei pesta Seksi Bapa on pe Tuhan, iojur Ham do hanami ase tongtong hanami mamuji Ham, sonaha pe bentuk pemujian nami Tuhan, tapi setidakni boi ma ipuji hanami Ham melalui tindakan nami na sederhana, ase tongtong ma Ham bertakhta Tuhan, ase taridah ma kemasyhuranMu marhitei puji-pujion nami, bani hal-hal na kecil pe na boi ihorjahon hanami, tarlobih ma ai na laho manramotkon na tinompaMu Tuhan. Holong ma uhurMu hubennami Tuhan, sasap Ham ma homa dosa nami na babanggal in, ase ulang in tongtong Tuhan na mangambat haganup aha pe pasu-pasu na sihol siberekononMu hubennami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Tariate tupama, ai negarata tanoh na lambun, laut bolak dolok ni Perata, talun jenges apar do haganup. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Tanoh na gombur musim pe dear, torsa ganupan mambahen jagar. Jenges idahon damei do ijin, in ma tanohta hatu Lambin haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pardear layak janah unjah hubennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasumasumu in, na gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Ganup binereMu in Tonduy pakon angkulangku. Ham Naibata siramotkon sagala na porsaya, Naibata simada hagogohon ampa hapansingon. Tambahi janah paganda Ham ma hauhuron na humbamu ibagas hadirionnami, ase boi hanami manaluhon sagala hisap-hisap na laho salpu, janah tongtong poltik manjolom arta na totap in ronsi das hubani ujungni. Balosi Ham ma tonggonami marhitei Jesus Tuhan na manggoluh ampa siparkuasa ibagas hasadaon pakon Tonduy Napansing, sitolu sada sadokah ni dokahni. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhon ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amen. Amen. horas ma hubanta haganup. Ya. Horas hubanta haganupan, selamat hari Minggu. Terlebih hubani Bapa Inang na mandihuti kebaktian secara virtual tene hun rumah, terlebih hubani orang tua nami na lansia, salam sehat hubani nasiam na i rumah pakon niombah haganup sikola minggu. Terlebih hubanta Bapa Inang na hadir i gareja on, pangindoan nami ase ulang mintor mulak hita, halani adong pe otik acaranta, ai ma perayaan bani na marulang tahun hanami seksi Bapa tene. Jadi untuk mempersingkat waktu, hubani nasiam ase sediahon nasiam ma kue ulang tahun, janah iontang hanami ma ganupan anggota seksi Bapa na iwakili ma ai holi pengurus hadir i lobei on. Roh nasiam pengurus Bapa. Pengurus Bapa. Ya, terima kasih. Hujon ma hita pengurus seksi Bapa. Le. Le. Bang Mandra. Ya. Paima nasiam lobei, hujon nasiam pengurus. Pakon pembimbing seksi Bapa. Ya. Hadir ham pembimbing sintua, pembimbing mendampingi. Sekalian homa ijon do rup hita marminggu pengurus resort. Ijon ma ham lobei mangkasoman hanami. Ya, Bapa Sintua Jonathan Nail Saragi, hadir ham. Labe masuk keluar. Labe masuk do. Hah? Tes. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ase jongjong ma hita haganupan. Happy birthday, happy birthday to you. Happy Jongjong hita ganup Bapa Inang. Riap marmalas ni uhur do hita. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat hari ulang tahun. Selamat ulang tahun. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya. Sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ya. Oke. Potong kuenya. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, Iya, lape, lape. Ya, jadi ase mempersingkat waktu, holi kue na dob ipotong, ibagi ma ai, na parlobei holi ipadas ma ai hubani PHMJ. Kemudian hubani seksi-seksi. Hah? Langsung ibagi, langsung ibagi. Hubani PHMJ parlobei. Jalo nasiam ma kue ulang tahun humbani seksi bapa. Ah, tolor i pe bere nasiam, lang mahua. Dob ai bersiap-siap nasiam na mewakili seksi inang, roh hu lobei on manjalo kue ulang tahun nami tene. Pakon tolor. Dob ai hubani hasoman nami na maposo, na mewakili na maposo. Roh nasiam, ya, papodas nasiam, hasoman na maposo, na mewakili. Na maposo, dob ai na mewakili sekolah minggu, ijon do. Oh. Boi, boi. Dob ai berehon nasiam pengurus homa kue hubani pembimbingta. Domma hubani Bapa Resort domma ibere. Domma. Oke, hubani pemuda, marlintun nasiam. Na mewakili panitia pembangunan, roh nasiam hu lobei on, sahalak. Tarlobih hubani nasiam ketua-ketua sektor, humbani sektor 1 das hubani sektor 6, roh hu lobei on. Panitia pembangunan, diakonia, diakonia, bere nasiam, na mewakili diakonia, na mewakili pandodingon, na mewakili pandodingon.